Deux paumés sur une plage. Deux êtres jetés là par on ne sait quel caprice du destin. Deux courants contraires. Deux solitudes qui s'effleurent. Elle, aussi délurée qu'il est coincé, aussi fougueuse qu'il est prudent, aussi imprévisible qu'il est raisonnable, aussi feu qu'il est pierre. Et pourtant, ça danse, ça tâtonne, ça trébuche, ça s'approche. On danse ensemble, avec les pas de chacun, sans chercher à marcher droit, mais à s'accorder un instant dans le désaccord même. Comment, pourquoi ça arrive déjà, l'amour? Quel frisson invisible pousse deux êtres à se reconnaître dans la foule des jours? Pourquoi lui? Pourquoi elle? Qu'est-ce qui, dans le chaos, fait soudain lumière? Pourquoi on se choisit? Pas pour ce que l'on est, mais pour ce que l'on devient ensemble, pour le miroir qu'on tend à l'autre, parfois déformant, parfois sublime. Pourquoi on se déchire? Parce que l'amour est une lame fine, parce qu'il touche là où ça tremble, parce qu'aimer vraiment, c'est risquer l'effondrement, c'est quitter ses habitudes, c'est perdre la maîtrise. On s'aime, on se quitte, on s'efface, on revient parfois, on se tait, on recommence, on se rate, on s'écrit, on se manque, on s'ignore, on brûle encore. Combien de fois? Inexprimablement, inexplicablement, ensemble, contre toute logique, contre toute attente, contre soi parfois, et pourtant ensemble, avec ce fil invisible qui relie au-delà des phrases, au-delà des ruptures même. C'est troublant, c'est rageant, c'est évident, c'est merveilleux. C'est l'amour. Pas celui des contes, mais celui qui tâche, qui bouleverse, celui qui met à nu, celui qui fait mal et qui sauve. Et au diable la sagesse terne et confortable des aigris, des prudents, des tièdes, de ceux qui ne veulent plus risquer, plus vibrer, plus tomber. Moi, je choisis l'intensité. Je choisis la foudre, la mer déchaînée, l'affirmation éclatante de la vie. Je veux vivre sans garde-fou, vivre à cœur battant, vivre comme on aime, à perdre haleine. Et tant pis pour le reste. Et d'ailleurs, quel reste? Qu'y a-t-il à sauver quand on a goûté à la brûlure de l'absolu? Que reste-t-il à regretter quand on a été vraiment vivante, vraiment nue dans les bras d'un autre? Je ne veux rien oublier. Je ne veux rien effacer. Pas un éclat de rire, pas un mot de trop, pas une nuit en désordre.
Je veux garder les traces, les manques, les tendresses. Je veux me souvenir même de ce qui fait mal. Je ne peux pas être indifférente. Ce n'est pas dans ma nature. Je suis de celles qui disent oui quand leur cœur déborde, même si tout doit se briser après. J'ai dit oui, et c'était une façon de dire au monde: je suis là, je suis vivante, je prends le risque, je plonge. Et je préfère l'orage au ciel bleu, la fièvre au calme, la vérité au confort et la morsure d'un amour vrai à toutes les paix mortes du monde. Et pour ceux qui s'en préservent, ceux qui préfèrent la tranquillité des cloîtres de l'âme, je leur laisse cette strophe écrite pour eux. Vous qui dans les langueurs d'un esprit monastique ignorez de l'amour l'empire tyrannique, que vos cœurs sont heureux puisqu'ils sont insensibles, tous vos jours sont sereins et toutes vos nuits paisibles. Alexander Pope.